le départ. Ange consolateur, toi qui soutiens ma vie et calme ma souffrance, ô ma sœur chérie, toi que le Tout-Puissant fit descendre du ciel pour adoucir la coupe où je buvais le fiel. Ton m'abreuva disant le sort dans sa colère, tu pars, tu vas demain abandonner ton frère qui, privé de ta vive amitié, inquiet de ton sort, ne vivra qu'à moitié. Oui, ma sœur, loin de toi, sur mon lit d'agonie, chaque jour parlera le flambeau de ma vie. Il s'éteignit sans toi, tu sus le ranimer. Je détestais les jours que tu me fis aimer. Je traînais avec peine une lourde existence. Tu fis luire en mon cœur un rayon d'espérance, un doux rayon de joie et de félicité. Dans cet affreux désert où le sort m'a jeté, que de fois, fatigué, maudissant la lumière, n'ai-je pas imploré la fin de ma carrière, que de fois la douleur égare ma raison. Hélas, n'écoutant plus qu'un morne désespoir, oubliant et parents et patrie et devoirs, d'un sinistre dessein j'ai conçu la pensée, que j'ai de mon esprit 1000 fois repoussée. L'espoir m'abandonnait, et ma faible raison ne voyait que malheur dans un sombre horizon. Lorsque le nautonnier, battu par la tourmente, est près de s'abîmer dans la vague écumante, qu'épuisé de fatigue, à son dernier effort, il n'a plus d'espérance et n'attend que la mort. S'il vient à découvrir, au fort de la tempête, une étoile qui luit au-dessus de sa tête, son courage aussitôt se ranime, et l'espoir, à l'horizon lointain, lui fait apercevoir la plage du bonheur qu'il cherchait dans sa route, errant de tous côtés sous la céleste voûte. Et l'astre bienfaisant, par sa douce clarté, lui fait braver l'orage et le flot irrité. Ainsi tu m'apparus, douce et blanche colombe, tu me tendis la main sur le bord de la tombe, et, m'attirant vers toi par un charme puissant, détournant mes regards de ce gouffre béant, où mon esprit troublé, ma pensée en démence, allait précipiter ma dernière espérance. Béni soit à jamais le fortuné moment qui vit naître pour moi ton tendre attachement. Je ne fatigue point d'une plainte importune, le ciel qui m'accable du poids de l'infortune. Je supporte la vie. Aux portes du tombeau, je vais jeter bientôt ce pénible fardeau. Je n'aurai qu'un regret d'abandonner la vie, de chagrin, de douleur incessamment suivie. C'est de perdre, ma sœur, le consolant espoir, l'indicible bonheur de t'entendre et te voir. Qui peut, à ton aspect, ne pas sentir dans l'âme un doux frémissement, une divine flamme? Qui peut à tant d'attrait joindre tant de bonté? Toi, l'image ici-bas de la divinité, toi dont les seuls regards toucheraient un barbare, toi dont la modestie est si vraie et si rare, toi, daigne pardonner. Ce n'est point un flatteur qui veut plaire ou tromper, non, c'est la voix du cœur qui rend à la vertu l'hommage involontaire d'un sentiment profond, d'une amitié sincère. Feu sacré, tout trésor dont Dieu nous a dotés, charme ineffable et pur de toute volupté. Si des cœurs endurcis, peu touchés de tes charmes, ont fait à tes beaux yeux répandre quelques larmes, console-toi, ma sœur, il ne t'étonne plus de voir la médisance outrager les vertus. Quel que soit le coup qui vient frapper mon âme, ma sœur, si loin de nous le devoir te réclame, en des lieux où jadis tu passas d'heureux jours, pars, oh, pars, moins et moins que ton frère toujours occupe ta pensée et que, dans tes prières, tu demandes pour lui des instants plus prospères. Et toi qui, plus heureuse, abandonne ces lieux,
avant que l'amitié te fasse ses adieux, avant que de quitter cette bruyante ville, que tu fuis pour revoir la verte Mandeville. Daigne m'entendre encore, ma sœur, et réponds-moi. D'où vient le changement que je remarque en toi? D'où vient que bien souvent j'aperçois un nuage qui rembrunit les traits de ton charmant visage? Et sur ton front si pur, où siège la candeur, pourquoi cette livide et mortelle pâleur? Dans tes yeux quelquefois j'ai vu briller des larmes. Aurais-tu des chagrins? D'où naissent tes alarmes? Des chagrins? Quoi? Déjà le souffle du malheur viendrait-il dessécher ta tige aux tendres fleurs? Quoi? Dans ce cœur de vierge où la vertu respire, la douleur aurait-elle établi son empire? Ou d'un amour déçu le cruel souvenir viendrait-il, détruisant tes rêves d'avenir, d'un bonheur qui n'est plus te retracer l'image? Hélas, chère elle, ne va pas à ton âge, où la vie est si belle, où naissent les amours, au chagrin dévorant abandonner tes jours, à cet âge de paix et d'heureuse innocence, le prisme éblouissant de la douce espérance, présente à tes regards un riant avenir, dont les vives couleurs vont bientôt se ternir. Ô fleur à peine éclose au matin de la vie, tu charmes le regard et tu dois faire envie. Ton destin est marqué, que ton parfum si doux pénètre dans nos cœurs et s'épande sur nous. Ah, ne t'effeuille pas, ta douce destinée doit s'éclore à la fin d'une belle journée. Pour moi, qui loin de toi, brisé par la douleur, cherche de tous côtés une ombre de bonheur, je vais tenter encore les flots de l'existence et braver, sans pâlir, le vent de la souffrance. Mais si, cherchant le port de la félicité, sur l'océan du monde et de l'adversité, mon vaisseau, mutilé par les flots et la rage, s'engloutit dans la vague et loin de tout rivage, si mon unique espoir se brise sur l'écueil, et qu'au lieu du bonheur je trouve le cercueil, ma sœur, près de fermer les yeux à la lumière, je bénirai tes jours en mon heure dernière. Et en franchissant les airs pour remonter au ciel, mon âme ira t'attendre au séjour éternel.